familia, pues ya vámonos a un evento más, a una Esperanza Aventura. Ya a una semana de estar Día de Muertos. Y bueno, ya estamos adornando el set. Y pues muchísimas gracias a todos los que están ahí apoyándonos día con día. Ya somos 30,000 seguidores en el canal de Facebook. Muchísimas gracias, vamos por más. Vamos creciendo poco a poco y con todo su apoyo. Así que familia, el día de hoy vámonos hasta la Ciudad de México, donde va a haber mucha fiesta. Vamos a ver cómo se pone. Yo todavía no sé cómo se va a poner hasta ese momento. Ya cuando edite pues ya se sabrá todo, ¿no? Ok, la magia de la edición. Y bueno, pues muchísimas gracias. Sigan apoyando toda la música, todos los videos, todo familia. Ahí apóyennos, denle like, compartan y suscríbanse aquí a los canales. Así que saludos familia, ¡vámonos! Bueno familia, ya llegamos aquí con Miguel. Ya andamos aquí en el evento. ¿Qué tal el salón? Está chido, Está bonito, está bonito. Está bonito, pero vamos a ver ahorita qué tal, así que vamos a darle. Familia, ya ando aquí con el compa Edwin. ¿Qué onda? Mucho gusto aquí con la banda Esperanza. ¿Cómo estás? Apenas empezando, ya sabes que la fiesta aquí con la familia apenas empieza. Y qué mejor con ustedes aquí presentes. ¿Hasta reventar? ¿Perdón? ¿Hasta reventar? Hasta reventar, hasta las 6 de la mañana. Vamos a darle familia, saludos. Y bueno familia, así venimos con todos ustedes trabajando. Ahorita estamos aquí un poquito de lo que pasa, ¿va? Y bueno, vamos a darle. Ahorita ya vamos a armar cosas, vamos a poner la plataforma y vamos a ver qué pasa acá. Así es familia, pues ya vamos a armar, ya vamos a entrar. ¿Y qué es lo que pasa? Que aquí hay una plataforma, vamos a subir todas las cosas aquí en la plataforma y a ver cómo nos va. El compa Kush ya está empezando a armar, ahorita vamos, es sorpresa y vamos a ver cómo se arma. Familia, hoy viene el compa Benny con nosotros. Compa Benny, hola, bien, aquí andamos. ¿Ya listo para la fiesta? Ya aquí andamos un ratito. Para armar el relajo, ¿sí o no? Así es, echar batucada al ratito. Vamos a echar batucada. Y bueno, también, hoy traemos una sorpresa. Hicieron todo el show completo y traemos 2 tubonas aquí, el compa Santiago, de refuerzo, ¿sí o no, compa primo? Así es, aquí andamos. Ahí está. Pues vamos a darle familia un rato nada más, a ver cómo se pone este show. ¡Vámonos! Un sol. ¿No me lo pones? ¿Qué tal mi gente? Aquí andamos ya preparándonos, ya estamos a unos cuantos minutos de que baje esta hermosura y hoy vamos a salir de la tierra, compa Cash, así que ya andamos aquí preparados, tenemos la botella, Esperancito listo, ya nada más estamos esperando la señal para que empiece el desastre con todos ustedes. Queremos mandar un saludo muy especial para mi compa Hugo, muchas gracias por esta invitación, está a todo dar esta fiesta, de verdad la estamos pasando bien chingón y ahorita la vamos a disfrutar mucho más.
fuerza y profesionalismo. Es así como han llevado su música a todo el país de México. Pa' que no me andes extrañando, compadre. Se me concedió volver. ¡Saludita, saludita, cabrón!
pues sí, familia, chequen esta Jeep de Barbie, bien grandota y bien bonita. Hombre, chulada, chulada. Así que bueno, saludos y ahorita nos vemos en el set. ¡Vámonos! Familia, ya llegamos al evento de esta noche, bueno, el primer evento, y vamos a darle, vamos a ver qué pasa. Está bonito el paisaje. Y bueno, de este lado se acerca Chuy. Ah, me cansé de estar re lejísimos. Aguas con los panques espaciales. ¿Con los qué? Con los espaciales. Ah, sí, hoy toca. Pues vamos a darle, familia, ahorita a ver qué pasa. Así es, familia, y bueno, ya vamos a empezar. Y aquí es un poquito, de verdad, no se pierdan todo el programa que estamos subiendo. Ahorita estamos aquí, ya acabamos de comer. Muchas gracias al compa que nos dio de comer, que siempre se agradece. Y bueno, pues vamos a darle, familia, vamos a darle poco a poco lo que viene y todo lo que está por venir. Así que venimos desde lados cansados de una noche, llegamos a las 5 de la mañana y ahorita vamos otra vez a lo que sigue. ¡Vámonos! Y son de Aguascalientes. Mira nomás me lo estoy checando. Pues órale, échamela. ¿Cómo se va? No se va. Ay, fiesta unidad. Se me concedió volver. Familia, ya acabamos este evento, vámonos al que sigue. La noche es larga, apenas comienza para nosotros, escasas las 8 y acabamos hasta las 2 de la mañana. Vámonos que esto apremia, el tiempo es oro y el trayecto es largo, así que muchas gracias a todos los que nos apoyan en redes sociales, a todos los que están por ahí. A Doña No es Yoya, cierto, Doña Yoya. Doña Yoya, saludos a Doña Yoya. Equipo Doña Yoya. Equipo Doña Yoya. Team Yoya. Team Yoyis. Team Yoyis. Y pues bueno, familia, muchas gracias. Vamos a darle, vamos a seguir dando. Y vámonos a lo que sigue.
Bueno, familia, ya llegamos aquí al evento. Por iniciar, Doña Yoya, ¿cómo estás, Team Yoya? No, ya me constipé ya. Ay, El frío. ay, Ya, yo soy ay. Carlitos. Ay, es Carlitos, va a cantar como Carlitos. A ver, deberías de cantar como Carlitos. Compa Chuy, apurado, compa Chuy. Córrele, que se nos hace tarde. Muy bien, Chuy, vamos a dar. Sí se puede, sí se puede, sí se puede. Y se ven en las niñas, no se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. ¡No me digas! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. ¡Ay! Hermanos que tienen- ¡Sabroso! Para toda la gente bonita, esta noche. ¡En casa! Pero no tanto. No, pues todo bien bello. Bello, este ambiente. Y ya, fin. Es que no. Ya no me traigas acá. Busco reemplazo si quieres. Unas palabras, Dani. Nada, aquí andamos. Todo bien. Estuvo bueno el ambiente, pero está peligroso por aquí. Unas palabras, Miguel. Agotado. Unas palabras. Nada, así estamos bien, gracias. ¿Cómo te fue con tus fotos, Vale? Cuéntanos. No, malo, Súper bello, ¿eh? por culpa de Edwin. Familia, ya venimos llegando al último evento del día de hoy. Miguel, ¿cómo estás? Cansado. Ya, ¿listo para el último? Ya hay que darle. Pues vamos a darle ya el último del último y pues a ver qué pasa. Es todo un show lo que se vive por acá y bueno. Ah.
Así es, familia, y bueno, ya vamos al último evento de la noche, a ver cómo se nos pone, a ver cómo nos da con todo este show, a ver qué rollo. Ya prácticamente estamos en último del último, ya vamos a iniciar con toda la presentación, con todos ustedes. Aquí andan preparándose todos y bueno, vamos a ver al 100, sin cantar, y vamos a ver cómo nos va, familia, cómo nos va. Doña Yoya, ¿frío? Ay, no, bajo vives en la temperatura. Bueno. A video. Hola, ¿qué tal? Nosotros somos Arturo James y los cantantes. Mandamos un cordial saludo a nuestros amigos de la banda La Esperanza, de parte de Arturo James y los cantantes. Bueno, familia, y así acabamos. Ahorita ya están todos acá. Doña Yoya, buenas tardes, buenas noches, buenos días. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo está? ¿Cómo está? Muy bien. Ya, maestro, vámonos. No, espérate.
No, y pues sí, familia, ya con esto acabamos lo de la noche. Mis ojos están rojos porque hace rato nos echaron espuma en el evento que pasó. Pero bueno, ahorita pues ya hasta se quedó sin pila el estabilizador. Bueno, ahorita nos vamos a lo que sigue, ya a dormir, a descansar. Ahorita me despido en el set. Pero pues muchísimas gracias por estar ahí día con día. Es el sonido del audio, es el audio que está haciendo ruido. Y pues muchísimas gracias, se los agradezco de corazón. Vámonos, ya acabamos, ya terminamos este fin de semana. Y pues como les digo, ¿no? Gracias por todo. Los de redes sociales, por todo el apoyo. Síganos ahí en la página, suscríbanse al canal de YouTube. Ahí está la tamborera. Y suscríbanse en todos lados. Así que familia, pues nos vemos. Ahí pues en TikTok también estamos pendientes. Y pues vámonos.